Kedamtang arko ni phai inquiry ni anarlo por phai krei sia por pen lakha inquiry phri Deopani constituency ke parlo Jilangso borjan timung arong along Rore Sarpo Terang Dili aro kechengsi aphong ka Chingrum amei padopon Hem misibet busita kedo kedam prek jam pulote kacherap chitu vek ningja porahot der chata hai bonda kai ke ta hemisi chorapet junrapet claim rapet chingki chingwai rapet pulote ajara saita claim pachun ponon Lason tak taksi kedamtang arkoi ni phai inquiry ni Jilangso borjan timung arong along Rore Sarpo Terang Dili aro kechengsi aphong Chingrum amei dopon Laso amei ke japon lake jugen terang hin pensi mai chari ponlo Kapachinia saya modoan kongchun bang Andrew terang ahin pen parju ponlo. Karbianglong atok ano kedo Rore Sarpo Terang Dili aro tum jongsi Chingrum dunji ninghang pulote phaponlo. Lapen labangso aro atum kachichini thekjia phan kisung ke boya hut anta chirap chitu dun rapet po. Lapen jutang jubat kiklem ji do pulote edon pen sika pharoisi chirum pidun po. Lapen non ki bang jai ningkana pharman ke koilamatia habar degruma thoyalongsi thangthanga chiklo ni phai inquiry ner kebarni ingdeng hini Rore Sarpo Terang Dili aro ka Chingrum amei padopon thupo. Bangso amei along Dipu koilamati balipathar bomulangso Jilangso choki hola lapen pregjam pen Rore Sarpo Terang Dili aro Chingrum si don pharo hini sosia hem tonatum chetong don. Lapen nona kimi arpu ke deng ponatunga men lake Rore Sarpo Terang Dili aro amei phu jugen terang kongchun bang Andrew terang dunmai phu sarsing terang rapchun bang benting terang roben terang Nogen terang, Dorsing terang, Biren terang, Ronjit terang, Dihin rimbang, Kison terang atau aphan arpu pek pontang lo. Or terang dili Chingrum amei kali, lapang tum ala Rore Sarpo terang dili tum Chingrum amei si pati lo, bireng ke fast lo pati cheng lo, desi morning pangdang kon momji pasti tum matha lo, asi katabe pining chitong lekhe atum an atame, itu puriar chitong lekhe tum silong le do ulang, asi atum mustame, jini pan hada contact number tak pido lo, asi la contact number nang korpen itu so puriar chiloi pastame pining media ahin ben pachini lo. Sini secretary hoi pen kachuni riji mangala pulo. Bangso Rore Sarpo Terang Dili aro atuman nahok le do stame Karbianglong West Karbianglong di Masau lapen angtan le do stame jong Rore Sarpo Terang Dili aro lo utang te nang contact no lapen itu cepat chini serado na itum ke hem sivia da rolo si kirang jen ingkan ke dak koilamati habar dong sile bangso mei dipon tupo Koilamati pen Samson ingti Karbianglong live